chenj ɛn divɛlɔp a character we nɔ bilɔng to di Krio pipul. Lɛ a tɛl yu sɔntin bɔt yusɛf. Yu si, wan kwaliti de we Sweetheart pikin dɛn ɔl gɛt. Dɛn gɛt drɔ-drɔ, ala-ala. Ɛni say we dɛn go, i tan lɛk dɛn an dɛn gɛt gɔgɔ. Dɛn de drɔ bush kam wit dɛn. Ɛn Auntie, yu na bush dɛbul, spirit of the bush. That's what Sylvia is. Spirit of the woods. Una chɛk di minin. That's what you are. Yu great-great-grandpa Wilmot Blyden na bin Pan-Africanist, wonderful man, academic. Na man we rɔb skin wit pipul dɛn lɛk Marcus Garvey. I nɔ bɔn bɔy pikin, na gyal pikin i bɔn. Di gyal pikin, probably na frɔm am yu gɛt dis trait ya we yu nɔ ebul yulapa. I kip a sweetheart we dɛn de kɔl Shanu Taylor. Shanu mared Clarice. I bɔn fo pikin dɛn. Tri gyal, wan bɔy. I go go tif yu grani Farinya. Na de yu grani bɔn Omotunde we na yu granpa. Omotunde, bikɔs na sweetheart pikin, in mama nɔ gi am di Taylor nem. So i kip di Blyden nem pan am. So yu dadi sɛf gɛt di Blyden nem we yu kam inherit. So di nem we yu de kɛri, it is not who you are. Yu na sweetheart product. Ɛn yu no aw Krio pipul dɛn tan lɛk we i kam pan issues of sweetheart, girlfriend pikin, trit pikin. So na in mek yu gɛt dis street mentality. Yu nɔ ebul fɔ gɛda yusɛf. Yu nɔ gɛt shem. Yu nɔ gɛt ɛni decent disposition. Bo, SLPP misyuz yu famili. Dɛn lɔk yu mama na Pademba Road. Dɛn lɔk yu sista Babs na Pademba Road, we bin de wok fɔ A.K. Sesay. Dɛn lɔk am na Pademba Road. Dɛn da tɛm de, yu bin de na di rebel camp, de slip wit Foday Sankoh, we nɔto sikrit, yu na bin wan ɔf in concubine dɛn. Yu nɔ gɛt ɔl dat fɔ tɔk. A man we pik yu na gɔta, rɔb yu ɛn pul ɔl di bɔlɔ-bɔlɔ pan yu. Na in yu fasin, yu fasin, yu fasin, we yu gɛt so mɔch fɔ tɔk bɔt yusɛf. Yu se yu gɛt bɔmshɛl. Lɛ a tɛl yu wetin na bɔmshɛl. Di rial bɔmshɛl, we yu de kam bak Salon, bikɔs yu an de pan di ku. Yu nɔ de kam bak bikɔs yu de fred fɔ kam. Dɛn se, udat trowe ashes, na ashes de fala. Di ashes we yu trowe, i dɔn fala yu. Yu we ple wit pupu, na yu de smɛl yu an. Aw yu go kam? Yu de smɛl yu an, yu no wetin yu put yu an pan. Yu dɔn slip wit ɛvribɔdi, ivin lɛda but. Yu cohabit wit am na Guinea. It's no secret. Yu kip lɛda but. Ɛn mɛni ɔda pipul dɛn we yu dɔn bank wit, bikɔs yu dɔn nak ɔlman na di kɔmyuniti. Yu na APC mattress. Yu na workbench. Udat na, wetin na workbench? Na di surface we kapɛnta dɛn de yuz fɔ mek furniture. Na de dɛn ɔl de wok. Di bɔs de wok de, di apprentice dɛn de wok de. Yu na workbench. Ɔlman dɔn sidɔm pan yu. Uskayn uman yu bi? Yu na gbangban uman. Yu rimɛmba da rɛkɔd de? Gbangban uman. Eya, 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 ya. Eya, ya, eya, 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 ya. Yu na gbangban uman. Dɛn yu nɔ de fred Gɔd. Ɔlkayn miliju bred want fɔ ɛnd ɔp na wi dina tebul. Yu se yu wan bi prɛsidɛnt ɔf Salon, yu kwalifay? Wit yu flippant sɛf, yu nɔ de kip nashɔnal sikrit. Yu nɔ de kip nɔbɔdi sikrit. Yu nɔ de ivin de kip yu yon sikrit. Yu se yu dɔn slip wit Kaps Kanu tri tɛm. Ebo, yu min da tin we de bitwin yu lɛg, Krioman kɔl am prayvet pat. Na yu prayvet. Na bikɔs ɛnitin we yu du, na yu prayvet. Fɔ bi prayvet. Na in mek i de bitwin yu lɛg, yu de kɔba am. Yu min yu go go sɛl yu farinya chip. Dɛn na yu de kam kam tɛl pipul dɛn ɔmɔs tɛm yu sɛl di farinya to a patikyula man. Aw yu tan so? Dis nɔto Krio. Krio man go shumu se, bɔt yu, shumu nɔ de wok wit yu. Yu gɛt fɔ tɔk. Krio man sabi aw fɔ nak infɔmeshɔn frɔm sɔmbɔdi. I go sidɔm de bikɔs i nɔ wan lɛ dɛn brok bɛnch pan am. We dɛn go de tɔk so, dɛn se, "Yu si Peter?" I se, "Wich Peter?" "Peter Williams." "Wetin i du?" "Dɛn kech am wit pipul uman." Lord have mercy. Di bɔbɔ fut de ɔp. Na in i de pan tap. I se, "Yɛs, dɛn kech am pan tap." Lord have mercy. Dis bɔbɔ ya, wetin du am so? Dɛn go de nak yu bɛlɛ, de pul infɔmeshɔn frɔm yu, bɔt dɛn nɔ go kɔntribyut ɛnitin pan di diskɔs. That is the Krio man. Bɔt yu, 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 Sylvia, di bush dɛbul. Afta ɔl wetin Ernest Koroma du fɔ yu, afta ɔl di asistans we i gi yu, yu de blo ɔt, yu de blo kol. Na yu de klap, na yu de ala bak, wo. Usay yu de? Yu dɔn tɔn to lif. Ɛni say we briz blo, na de yu de tɔn. If i blo nɔt, yu tɔn nɔt. If i blo sawt, yu tɔn sawt. If i blo ist, yu tɔn ist. If i blo sawt, yu tɔn sawt. Ebo! Titi, wetin dɛn du yu so? Yu min na di rɛbɛl bush dɛn dɔn go gi yu saso we mek yu nɔ ebul yu mɔt? Tan lɛk yu gɛt injalɔ na yu bɔdi. Yu na di onli uman we Salon nɔ ɛva manifakchɔ, we yu so ɔgli dat dɛn nɔ go yuz yu as a rari gyal, bikɔs rari gyal nid kɔstɔma. Udat go go gɛt a kɔstɔm wit yu, tek dɛn mɔni we dɛn wok ad fɔ uman we nɔ sexually appetizing? Yu gɛt kolpɔt shep, yu big ɔp, yu dray dɔŋ. Yu ed fiba galɔn. Usman go go pe mɔni fɔ ledɔm wit yu? So na dat mek yu de go, yu de sheb yu kunkun fɔ fri. Kin tan lɛk se yu de go na jɔnkshɔn, yu de ala, "Ɔkshɔn, ɔkshɔn, ɔkshɔn. 4-4 lion." Bɔt ivin na nɔbɔdi nɔ de bay, dɛn yu go se, "Udat want fɔ du bata?" So na bata yu de yuz yu yon fɔ pwɛl pipul. If Sori slip wit yu, yu gɛt am fɔ lɛ ɛp yu pwɛl Abu. We una pwɛl Abu, dɛn yu fɛn Joseph fɔ kam ɛp yu pwɛl Sori we dɔn slip wit yu fɔ kɔba yu traks. Aw lɔng yu go de pan dis kayn layf? Una lisin to dis uman ya, di gem dɛn we i de ple. Mek una no what I am saying here. Dis uman, na in kɔmɔt at wan tɛm, i tɔk fɔ se Adebayor na di bɛst man na di wɔl. Dɛn naw i de kɔl am pɔpi. Yu so inconsistent. Yu de flip-flop. Yu neither here nor there. Una lisin to di uman. Fambul dɛm, we una si fɔ unasɛf wetin a de tray fɔ tɔk bɔt na ya. Mama nɔ bɔn am fayn. Na fɔ tɛl am mama nɔ bɔn am fayn. Simpul. Ɛnibɔdi we mama nɔ. Fambul dɛm, i se Adebayor na pɔpi, ɛn na in mek krawn Adebayor king. Afta we i dɔn krawn am king dɔn, naw i de kɔl am pɔpi. So i de blo ɔt, i de blo kol. Basically, na kongosa pɔsin. Naw muv to wetin na di rial rizin we mek a disayd se a de mek dis ɔdio tide. Ivin do nɔto bin tide a bin plan fɔ mek di ɔdio, a bin plan fɔ stat fɔ de rilis ɔdios. Bɔt tide a disayd se a nid fɔ du dis ɔdio bikɔs a jɔs lisin to wi yon brɔda, wi yon galant fridɔm fayta, we na im dɔn riples the voice of the downtrodden na dis kɔntri. No less a person than King Adebayor. A jɔs lisin to Adebayor in ɔdio. I se i jɔs lisin to King Adebayor. Na in na di uman we krawn Adebayor king. Na in put di krawn na in ed. Ɛn udat de du dat? Na ples lɛk England, na di bishɔp. Na di Bishop of Canterbury, na in de crown